Kai ki he mea whai ki. I tau pia mo matu whapine. Ki mate ina. Whamiri ko toa koe ki whamanata tupe. Whako mai pe o kutautari ka pātere. Oia ko situ. Pai ki ai tautari. Tau tu kamata he situ. Tau tu whaongo te ahaririu. Mi he whanau pe. Oia pe.
For
Te
Mukataldo. So you behave up and you lot to pay. Ay ke mau ka ta. Ski au nga pe mo behave mo lo tu ke. Pai pono nga tanga tai ko. Halo. Ada. Dia jalan pagi deh ya. Kayak bisa. Vâng, tôi hy vọng.
Malo. Paula, Tolungamaka, Loni, ja pei attoja. Ai pame. Tai pei asia tua ja taula tonga. Ja maka tunga mia ia. Watap. Ko ngatu me ta paki o e rumo tu a ai ka konga ia ta ke o wiki ta ke mo ki wa ga ma ko pe e pai o ma ta pure ta kwa tu ki e kwa hu o ku Ora pala ya tu ni ki patere pata soare no kai ni le mea mai boe koloa o filmare un po' di un modo troppo mai ya o pe bu ta pu ki ito mai ki pana upaya mai ki ko papini ko na ko mai hina yo ku ya ke la mai pa e ku lua ana ko ke bom ya ko ya ko atuai Pamalo lah ya. Kai nga o tope yo mo tapaki mo family. Mo tava mai kai family mo pangalang langi. Ai to ta ko ni. Ai ko ko manau. Ya ko poa. Ya ko ne Tari no wi ko tamai e o ana ya mo mai gai ko ka we fili go ya ni o mga turiki o family e ko Paula ko la ta haya family ko kaya e uma e o nga o malo ia ko lava mai o e boni o e siasi o ngoi e ui po pai o muto ta ko ni na mo kaunga fiohi mo mo ki fu ko tongia e lo ma ko to ui a ko po pai e o be ko do beli i yo ko pai na wa iki ko ia ko maro tu ko pai atu kai ko atu e ta por ma tu ai yo fasu
misa, kai i Ouau, ono minai hatai tai ore. Te whakaigi, ake luluka ke waitap, i kore pe. Roka i kotua, kai e hangata koe, kai tatongia, koe nuku hoko e uia e iki ai. Kau kore pe ki otua, kai taria ke kau mai ke mumui hake whilau lau, nai mahe ni pe ke kau ki ai. Koe ripu ui mai ka se ia, kau pai te, kai taria. Kau pitoria, tau kuke pina, he pisa koe ni tau pai hea pina. Pai atu te lulu koe vai tapu. Kita ulang tu yang buat sama ada lama ni, Loni. Jadi ya, aku buat sama ibu tahu kita Yesus Kristo. Buat sama ia mana apa? Buat aku buat kau aki. Ayah boleh pakai malia kita tu. Ya kau nak hidup mama ini. Paula, quando kau koe ke takanga Yesu, mai pai kono papi koe ake pai. Koe pai, koe mea whakamoui. Nai oni e ikio, kupu hana whakataiso ona he vai ko se tani. Nā rewa tuku mai an vai ke tau ngāwe aki. Kaptaiso ango kone kaptaiso. Ni vai. Vai longa i omhe o tuai mo ui rin tau tō. Walau maari e. Noko mu tau tō. Kono ngā pe o au ke ahu koe hoko mai e te ui. Koe Paula. Kono ngā pe ke mai tui. Kai ngā koe ni nau mea hene e te api. Ake ke mai tāti mo e eke o tua. Pai pe hau di kai whamaro ki ai. Ake di kupsi atu pe ko mau hi moa. Mo kai ngā koe ki o tua maa magi. Kai nuku e te mo ki maa tāti ai. Te tāi atu pehe, sāra koe ni, tai mai ki mōtou, eiki mana tūri mai au i hokure anga. Eiki mana tūri mai au i hokure anga. Koe eiki o tua hok tauki, eikai te masiwa i hamea, hokure te kuke tokoto hi mua huku lau ma ui ui, hokure tataki au ki hoi vee vai, hoki tataki maari e, hokure whakamui ai, hoku lau maari e. Eiki mana tūri mai au i hokure anga. O tataki au he eiki he ngahi hala o e maa o ni ko e hui ko no hua wha. Ia nea mo pe e kua e hoi e te rea o maru maru o mate e kai pe ki umana mahe ki a kopi. E kuke ia te au e o tua. Ko whakau mo toko toko o kune whakawhia maari e iau. Eiki mana tūri mai au i hokure anga. O ke te teo e kei nanga anga ma ak, e a o hoku ngai whiri. O ku ke pani hoko uru a kai loro. E o whanma hua hua e hui pū. Eiki mana tūri mai au i hokure anga. Koe mooni e mui mui a te au e lelei mui alofa. E a koto peo e mo ui. Peo ko hoku api a whare o eiki o tua o lau i kuonga. Eiki mana tūri mai au i hokure anga. Tau lotu, ei lotua, whonga hepo ke mau kore whai atu e whiak koin. Alo whange mua, sio taka taha koin ko ke hui atu. Ke hiki atu me he mama koe ni ki ate koe.
Taria e ki ke whakaanga hokau maa ioni, e pure anga o mama mo e merino. Pupanga te maa kureri, e Jesu Christo o maa e ki. Amen. Kita hokan lewa ke tau misa. Apa benda aku hiba betaria. Aku tak boleh bega motor satu ida ke tahu. Hiba betaria. Ye wa foi tamai mo alo mo na mari ma oni oni. Amen. Tawang ya fio ya te mo tolu ai eki. Tawang ya fio ya te koe. Si pae ngā whena. Ki mua ai tau moia whi lau lau. E ome e ki ke whai an ki oe. O whanonga ki tau tōna māma koini, o whai e peki i tāni ki. Ki mua ai tau moia whi lau lau. Tau ilo peko ki tau tolu. Nei mai whatongia ni mo e. Anga whakapotunga. Kai ki tuha mo tāu mo whanau ai o tua. Kane o mea i hene mesi. Nā peo ame whai maari e. E tau te wai. Ko tau mori mori ke o tua ngai whiala ki o anga kono ngā whaifatongia ke o tua ai mai whaifatongia ke kāinga kau ngā ak, kau ngā no. Ko ia ki pomeritsi si pe ke o loto ko tau mori mori ke o tua ngai anga hala nā ke whai. Ko le lewa ki o toa whai mesi ke whamore more mai ka te tautou. E rea ki te tau e ka whiwa ki aia ki hiwa whatomara. O e ko whakatomara Tataki tau tolu ke monu ia tae ngata. Tau lotu. Tua maaf. Tae ngata. Kufonga hipo mua ke kore mau whai ato he fiaf koen. Ko ia ko tamai eki koen. Paula. Ai ko ke piui ke hiki atu me mama koen iki ho apio. O ange mua ho mama ho fia kai uma ho merino tamang ken hao me mata pao heri kai alu kai foko le fonga ke fata mo afiona ilangina o fai ai beo tai ngata mo ho afio fai ate mau kore ho ngai bia Jesu Christo ko alu ko mau eki ai o afio mo pure fata mo ko mo la mari ma ioni ko o tua taha o tai ngata pe tai ngata amen ba ko ma to hi kata Yeah. Come up here and leave it from the focus. Thank you.
First reading, a reading from the Book of Wisdom. The souls of the righteous are in the hands of God, and no torment will ever touch them. In the eyes of the foolish, they seem to have died, and their departure was thought to be a disaster, and their going from us to be their destruction. But they are at peace, for though in the sight of others they were punished, their hope is full of immortality. Having been disciplined a little, they will receive great good, because God tested them and found them worthy of himself. Like gold in the furnace, he tried them, and like a sacrificial burnt offering, he accepted them. In the time of their visitation, they will shine forth, and will run like sparks through the stubble. They will govern nations and rule over peoples, and the Lord will reign over them forever. Those who trust in him will understand truth, and the faithful will abide with him in love. Because grace and mercy are upon his holy ones, and he watches over his elect. The word of the Lord. Thanks be to God. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, hope does not disappoint, because the love of God has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. For Christ, while we are still helpless, died at the appointed time for the ungodly. Indeed, only with difficulty does one die for just a person. Though perhaps for a good person, one might even find courage to die. But God proves his love for us, in that while we were still sinners, Christ died for us. How much more then, since we are now justified by his blood, we will be saved through him from the wrath. Indeed, if while we were enemies, we were reconciled to God through the death of his Son, how much more, once reconciled, will we be saved by his life? Not only that, but we also boast of God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. The word of the Lord. Thanks be to God.
kia kia ia te mo tolu ai eiki. Koko ngai me onga lei tapu tapu nai toi e luke. Nau e ni me hono hongfulu mau ai wahe. Tamata me he toru ni mai vesi. Te kau ake mo i tamai eiki whaito tonu. Te whola se su ke te ngau tolu, o ne pehe. Mo tokanga ke mo mateu mau ke. Te a ulo mau ke ho mo mama. O he, o kau tamai eiki o nau noho aki tari. Ke he hoki mai ko iaho nau pure. Mi ha whakawhi mai. Ko ne tuki be ho nau pure. Ko nau whakawa atu e matapā. Io, ko monu ia lahi e kau tamai eiki ko ia. O ka whoki mai ho nau pure, o nau tei a, mo mateu. O ko tangatu kia tiki mou tolu. Tene whetongi rewa hono teu ngā, te a whekau, ke nau nofo atu, ki he tepire, ka ne hanga e ia teu i, e nau mea tokoni. Io, ko kau tamai eiki monu ia mo oni ki nau tolu. O ka whoki mai ho nau pure, o nau mateu. Neo mo pe, ua osi tua po pe hengi. Te koe mea e ni ke mo manatui. Te kai ke tōku e taha, ke hae hono whare e hakai ha. O ka pau kua te osi iloi e ne teu hau. Ko ia, mo mateu mau pe. Te uki kai te mo ilo, te hau whakaku ai whoha e tangata. Ko e ngā lei tonu ia o e eike. And so the Lord hears our singing, eh? My dear friends, I'm sure many of you here would be you understand English more than you understand Tongan. We are here because of somebody that has received his call from God. When God calls, there is no saying no. I have no time. When God calls, we go. Whether we are old or young, or middle, we still say, Lord, I am coming. So every time we come to farewell somebody who had died, it is an occasion for us to think again. Think about your life. Think about my life. How many years do I have left? The answer is, I don't know, and you don't know. Now, God in His love, He created all human beings, given them a free will, the freedom to make decisions for themselves. God will not force anyone to come to Him, but He will give us the way. He will tell us the way to get to Him. That's why He gave us the 10 Commandments. The 10 Commandments, 3 to do with our relationship with God, and 7 to do with our relationship with our neighbors. And that's why Jesus, one day when a lawyer stood up in the church to ask questions when Jesus was speaking to them, he said, Lord, I want to ask you a question. What can I do in order to acquire or to attain eternal life? And I hope we do have that question in mind. What must I do, or what can I do in order to attain eternal life? Now, eternal life with God is not automatic. We have to do something.
And those two things, Jesus answering the question of the lawyer, he said, all the commandments are summed up in two commandments. You must love God with your whole heart, with the whole strength, with everything that you have, you love God with that. Secondly, love your neighbor. If I love your neighbor like, how would I love my neighbor? Like you love yourself. That will be the yardstick for us to use. Now, when you think about it, are you prepared for that? When God calls you, are you prepared? Have you done all those things? Do you love God? It's not just, I love just with the lips. To love means to serve, to do things for the beloved. From morning till night, every day, how much time do I give God and how much time do you give God? Do we give Him 5 minutes? If that's the way we serve God, how poor, very poor way. And do you think God will give us a reward? Because God will say to us at the end, I don't know you. You never sort of talk to me, you never sort of pray or do something good for me. So occasion like this, because we will not live forever, we will die like our friend here. But please, when death comes to you, comes to me, that's the end of our journey on earth. Then we go and face God, face the judgment. And God will say, have you done these things? No, no, Lord. All right, you have chosen freely to go the other way. That's what I propose to share with you this evening. Please, make a good choice. Because life, like the reading this evening, be on the watch. Because you do not know when the call comes to you. So I hope when we gather this evening to farewell our friend here, it's an opportunity also to learn something that we know your time and my time, your turn and my turn will come one day. But hopefully when that call comes, we are ready. So that's what I ask. When we leave today, I ask, go and think about it, please. Are you preparing yourself for the moment when God calls? Who knows, you might go outside there, go out along the road, something happens, our call comes, finish. So, yes, in His love, God says to us, be on the watch, be prepared always, please. You might ask me, but how can I love God? How can I love my neighbor? There, the love of the neighbor, Jesus has said already, love your neighbor as you love yourself. Are you doing that? Love your neighbor as you love yourself? No. So we need to think about our Christian faith. It's not just a name. Cristiane ko, iyo Cristiane. Kaya vai. Pagkikilok. Pagkakita tayo bili. Kaya lotu ageng mutu ka, ala fakakah me ageng maman. Meron tumay o tuwa ageng tawton. O wala taw fakasika ka, ang ay taw. Kaya pataki mo o tuwa maaf maafi. Neon ko ofa. Kapag ito may fai nga maaari ke fili fai teliha. O fili. Ika nga ko to fa malo iko. Ko nga we be fai ko to ko ni iko. Fo kafe iko. Tanga do hala. Kaya fa he o. Kami we nga o to tag fa malo iko ai ha. Amaya he mo nga tag ya ikai. Ko ya be fa manat be. Kung famadalat ko ni, kung to'y
le ape mo ga te e mana tu e tau mana tu no ko to o anga e ofa e to ma fi to fa mana tu mai mana tu o koe e ia e a hoko te ui ka te koe ta moa e ko tau ange pe hoko mai ko ia tau ma te ike tau whakolori ake o tua manawa ofa e ne ofa koe o whai mai ka te tau doru kai ke whina ngaro o tua ke mori ha taha mea te ia tane o ia toko lahi pe ka kai unau whiri pe ngā doru ke o ke ta whaka se tane ko ia ke tamai mai alu mai lama ke ma Loni ia o waki ake ko ia i mua ko ia i Loni na hota ia ane ke whakahe pe tai minu e motol au ke ataha ke whai haane kore ke o tō mahi ke whamatau tākuat mai ai tamai koe ni me tokoua me Paula kore huwha ke kai mai family ke ui tō mo toi mai family ko mafi kai ga le fe uno ke fai ake whakawhita whakamalo ia a fiona koe o tua ofa o tua whakataki o tua whono whakamorimore o tua whai manawa ofa pea mau whangatu ai i ho whai tehe mai ka te mau tolu wata whakawhita no whakamalo ai whamorimore behe ngahi taimi o mau whai whatongi a kofi ai ki ho awhio taimi ni ihi kungalo e taimi ni ihi mea beho mau mutu kai whai ngahi ake Koe au tua whamorimore mau ngahi anga pehe ano ma pe mo e mau kore mo tau tapa whai atu he kia koe o hinga mo i mau toro kai ma e tamai oi ki koe ko riu i atu me o mau matoro tama e ke tai mai mo e mau kore e ke mau kore ta pe whai mau kore katak Sila Mario Paula. Ako rin ko tamay e po nung whaingata ko ni Katakoua. No ilo whapapau. Dato no no ato kataha ko ni e whunga mama ni. Ma ilo, ma de tangata. Oi whamua ni ma, tōku ni ma mawhiko, ngā kato kataha ko ni apai apia ke awhiona. Te te wange ngai no whaan batei ake mua ato tari koi hala ko pau pe te mau fōwai ka mau kore pe ato ko ni mo o wha ke whai toko ni ai toko tākoi te kai ke mau hanu pe launga mau ilo pe ne kau pe ia te mato Pawhetai eiki, tai ofa aku pe whai. Koe mau lotu e mo e mau hū. Tāku mau kore ke awhiona pe ni whakau lotu. Ai mau ngā lotu whanukā. Eiki e tai mai mua e mau kore. Pawhetau ara mai eiki ke mau kore E totua, mau toi hanga hake. Uria ko ana, mai ke whanau, ki ko maha pāsia pai ko ni, no fo ia e te tūkoi. O mau kore ni utuki. Pawhetau ara mai eiki ke mau kore Tāpe ke ngā siasi e whai hamo kore Ayo na iya ka. Wanga ko kao. Mau tua ka te ko e ke ngai tupe kau ake. Mau ngai whani. Ko pe tina ki a te koe. Ko ia ko whanonga anga. O mau whai. Mau kore atu e ki a te koe. Whai tape ki ngai ulu motu a. Ko ia Ko patongi a funi fuetu. Mau kore ni eti. Pawhetau ara mai eiki ke mau kore
Tua mas. Kore me ngahi kore ko mau aho ko atu ki o awhio he kia whini. Iai pe ngahi kore nga kei toka pe ho mau ho tōna kau kau. Momoi atu me ngahi kore nga ko iau to awhio he kia whini. Tāri angi mua ngahi mea kotoa pe ko ia na mau omi. Ko ngā ko mau ofa, apa, ko manatu, e kumai o eiki koe ni ka ngā hana whamiri. Ko ia mau he ni ai ke whai hana hufakina. E toka ngerei ka toka maari e ne whai whorongo, whai atu mei taimi ki i tāni ki. A pepe, kong ria ke mua koe ngā whamiri, e ngā toka pe meri no whie maari e eiki. Ko na pe ngā kore mau whai atu hufanga katoa, Sesu Kristo ko aro, kako ko mau whakalagoa. Kaya pere ka pau, ai ngā hi kapoa ke, mai tō ngā pere ke, me ngā siasi koe. Ka pau ke una mongoe mahi hiwa, mahi kaya, e mo ki whao ha kani. Ao ngā ki hiwa koe ai, tau misa koe. Maafi o tua tai ngata. Alo patari fi lau mamu moia te fiaf koen. Ai ma mo wai ne mamu moia. Poko ia, pe mamu ia tokon falau maari e ma funo mai tai mi ki tani di. Mo moia tu ai sino mai tata. O ia koe na ke hanga fi ka ke ha ke mama ni
e huhu e mauanga halamo e mauanga kovi. Ia momoi haka ki mautolu, taibi o mau momoi atua e misa toktapu ki ho afio. Pai atu mau korehu whangai pia se Jesu Christo ko mau eiki. Amen. Tawangi afio ia ki mau tolu ai eiki. Sangere afio kokia te koe. Eki hake ho mau loto. Mau loto la atu ki eiki. Ke tau whea a whakawhetai. Ki he eiki ko tau otua. Otua tonu mo tau ke tau whaipe. I o mātua ki to tonu ma tau ke aonga ma wheonga poki poki mau tolu. Ke mau hanga whai ai pe me wheitu katoa peo mamani a whakawhetai ki a te koe. Eiki mau lion, tamai mafi mo tae ngata. Ko uhi ve ko Kristo ko ho mau eiki. Ai o tu ngai e mau amana grelei ki a toi tu. Me o kone whakawhia maari e fuki mau tolu, e mau o mo i loto mamahi. E tu nuki mai ai mate ko pau ke mau au sia. Te ria, ai mo i tae ngata koe, ko ke whakapau i mai. E koe mea ke o whanau nau tui ki, e o awhio eiki, o ki kai au pita more osi e nau mo ui hanau mate. Ka au kuri liu pe. E o ka osi e nau nofo whakai maamani lalo ni. Ko paureo ke nau au sia nau no whanga tu mau ni na mo afio. Ko ia whakataha me kau angelo me kau mau ni oni kono kotoa. O mau hiwa whakalangilangi atu ke o afio o mau pe he mau pe. O kuma oni oni o kuma oni oni o kuma ke ai ke afiona. A tau lalo mua ka whakamao ni oni e ngahi mea whani. A ki pe a iwi o la maari mao ni oni. Ko uhi kai hoko ia, ko sino mo ta taa o mau eiki ko se Jesu Christo. Kia koe mea tokoni whakalao maari e whoki ma mau tolu. Ki mua e hoko ate kore ko ia. Ke mau pe, katang mo tolu ko ia. Ses Katolika mo ki tali e higa ke ni ma ke ki lau kata. Lau. Manaki ko ia, ke tukuanga ia ke pekiana ne toa maa mo waine o te whawhita. Kani te pakipaki lewa tu whaki ke ne kawa ko ngā mo ne te he. Mo to'o e ni pia mo kai kāto ngai, e ko hoku sino en. Ai ai tukuange, ko e uhi, ko ki mo to'o.
Ele anga pe nau tau mawhana ne tō whoki mo i pū. O ne toi whakawhita i pe. Nā te wangere wa kene kau ako ngā mo ne pe he. Mō tō whoki mo e ni pe mō winu ngā tō me iai. E ko i pū e ni o hoku tōtō. Ko tōtō i ai fuakawa fo ou, ai e lau i kuo ngā pe tai ngā tā. Pe riringi whokia ko i hui ko ki mō tōlu pe mō kai ko tō pe. Ka e whakamore i ai e anga hala. Ke mō whai e ni, ko hoku whakamanai. O misteriani o e tui, eiki e ko ke whakatawa taina iki mau tolu ati o kosi, pea mo tau e tu, i o koko te kia mo e toi tū ho aro. Ko iau tū mai e mangu mo he a keni ki a Fiona. Ai mā oi mo ui pe mo i pu whoki oi huhu i tae ngata. Ki o kumau tue whakawhitai whoki a te koe. Ko hia koe a pei tau lalo ai a Fiona. O tuku mai ki mau tutu atu ke whai ho tau hi ke lotolotonga ko ao eiki. Ka mau toi kore mama i atu whoki eiki. Ke loto i ai pe a teki mai tōruni hono kotoa e Ouau angataha. Tuunga, e ngāu e laumari e maori o ni, te ria sieno mai tāta au Kristo, ai kua manekina ke mau kau ngā tāi whakataha. E ki e hangai whafunga hi whamua ki o si, ai e unorotonga ma whorātu i he funga mamani. Ko uhi pe ke tupure kina i pe e whiofo whani i hono kakai. Mau kore, a pia ange fo ke tui tapu ko whanga kiko kai mau e viko po Steven mo Patrick kai mo e kau taki o siasi whahinga tapu hono kātoa e pe fo ki o kāinga lotu ki o kāinga o whina alo whange mua ke ringi nau tolu ngai whamiri e kau talawa mo whine mui whanau waku. A whio ange whoki eiki si kai ko tō pēko nā mamao atu. Kaua e tamai o eiki koeni. Ko pe ui ka te ia ken hiki atu me heno. No kua ngai mamani ken hiki atu me langina. Alo whamua. Tūnga he mau kore me whakataha mai he whiaf koeni. He mau kore whai atu ki o a whio. Whamuri muri ange mua ngahi anga kovi tai tau. Ngahi anga hala nane whai. Watu mua ia. Whakakau atu ki ho lahi langina. A whi tau lalo mai ke teki mau toloni hono kotoa, mau kau he momoi atu e whi lau lau koe. Patau ange peke mau mao e moi tae ngata hono kotoa, mo o a whio. Whakatahai mo Maria, ai whae tā ko uia ho alo. Sanga Joseph kono hoa, ai kau apostolo monu ia, ai kau sangatu mo sangata fua pe, ai ane nau whakahoi fua i ho a whio i Loni. O mau whakaunga whakawiki ai koe, mo whakakolori ai beke o a whio, tō ngai be i ho alo ko Jesu Kristo. Koe uhi ko Jesu Kristo whakataha mo ne a whio, ka tōnga whoki a tei au whai hakeni ai kia te koe o tua ke tamai maaf. Whakataha mo e lau maari e maori o ni, ai langi mo e koloria whakangau puri, ko tae ngata, pea tae ngata. Amen. Kore atu mua keri moto e ngahi siats koe o tau koua koe ke mo hiwa mai mua, ai kore koe nei whai mai, a koe ki tau turu kahe eiki. Tau kore mua ke he eiki o tua mafi he whini, a ke kore nei ako mai Jesu kia te ki tau tolu.
Ia mauta mai o kui e lani. Ke Jesu Kristo na ke polopola ki o ka apostolo o pehe. O ko o atu ma mautolu e merino. Ko na ako ia merino. O ko whake atu ma mautolu. O amua na ka fio ke maungahi anga hala. Ka ke tui ho si asi. Ka ke tuku mai mua ma mautolu e merino. Ko o ngataha o pure anga. Ai ko ke a fio mo pure ai o tua. O ta ingata, pia ta ingata. Awange ke toko mau ai bia ting mo tola pe mari ai eiki. Se for que ve a merino, o ka aqui, mas vem, tá aqui.
tolu koe ke tari ki mo ka tolu. Au sai be mo me mai ke no tole ka ko ka te ona lagi. Nama orang ini
Pamalo ang bigla mo tolo. Kabay tao. O si tao misa. Pamalo ang bigla mo. Kamay kita ka mamumoy sa ilaw-law. May eiki tamo ka si. Tao ko kawati ko na pa sa ilaw-law ko ya. Kaya uwa ko oso tao mamani. Ko fita ia be mo pamalo ki o tua. Fai manama ofa mai ke tau tolo. Kule omi ia ki tau kainga maari ai ki tau taria. Nanga whanonga i taimi, whanonga atu ki i tāni ki. Neo be e tau he taimi ni, e ngā tau ilo tau kei vai pe. Ko panga pe o tua o mai kainga maari ka ki tau tolo e. Neo ngoi be pe ha, kai ki haere mai pe o tua ki tau tolo. Ko o tua pai mesi mo ofa. Mea pek tau tolu ki tau, penga peki tau apasia ki o tua. Pai koe tau peo ki tau mua taha noa ia peka koe peo he mo tau tuku anga. Pai ave malo peka koe mea iau o tua ai. Peo koe o tua whonu he mana rawa ofa, pai mesi. Mea tau tolu ki tau tari pe mesi ai o tua. A koe le soni foko omi ke te ki tau tolu. Wata tau e ne whai ofa mai. Tau whenga lewa ki tau tolu. Tau pai ofa mo fai mesi, ki o tau kau ngā api. Ka kai ko tau pio tau laki moia, a kau maheni mo kau solo. Pau piki tau fai, ai whikau koe o tua. Ko tangata mo whiwhine ko tau pē mamani, o tau toko ua, o tau tō whiwhine. Ta tau pio koe hae matakari. Koe hangai a re son, ako ne kina ki tau tō fai mahe o tua. Koe o tua ia tau fai hono mo moi he, e whiwhine, e tau tari. Atau ambil kita wibi ia, pakahoko ake ngawe. Mau inga mo ngawe mama, o me ko ake tau fai, kahoko mai ho tau ui. Padu ko te mateu teu peo hangen, ko faamu ko ia, eki ka te tau tol, nofo mateu teu mau pe. Folo ene eki. Ko ngau pe ko e pai te. Tako ki mo tolu ai ngahi waa. Koia mo ui a te au, kea mo au i a te ia, e fua i au lahi. Alleluia. Tau lot, tamai alo ofa, o mau whakatau wangi, koe misteri koe ne mau momo i atu he whiaf koe ni. Nake o mia, ko mau ofo nonga me i taimi i tāniti. Taimi ko tō pēku mau whai ano kātoa ngai, ai whi lau launi. Au hangai o kātoa ngai, ai whi lau launa ke whai ke huhui ai mamani. Koe aku mau whono he whia, whono he tāpuaki. Koe a whakatawanga pe eiki, koe uhi e ko mau tari a whiona, ke mau hanga who'ou. Ke whakahoko ki mau tōru ke mo ui o who'ou. I he a whiona. Hi whatu he tāpuaki ki he tamai o eiki koe ni. Mai hono whakapangapai moia he whiawhin, mo huwhi kina. Tāpuaki nai pia eiki. Ko mau kore whakamore i ange. A ngā hianga tai whiunga he mo ui. Kai watu mua eiki ke kau. I o kau whakawhi a. Ki o a whio i langina. Tāpuaki ai ngai piki he whamiri. Nau tōku ko tōku. Lama mai he whiawhi koe ni. Pai whakamahawai pe makuwha kina, pai tamai o eiki koe ni. Pai atu ngahi tautapu katoa pe eiki, uwhangai pe ho alo ko se suki ki stoko ho alo, kako ho mau eiki. Amen. Tawangi a whio ia tiki mou tolu a eiki. Tawangi ke hiko mai ke tiki mou tolu e tāpua ke au toa mafi, na ho ia ki mou tolu no kotoa, e hua pai tamai, mo e alo, mo e lamari ma oni oni. Amen. Mo ate maari e meka mo ofa mo tauhi ai pe ki he eiki. Rua. Ele vai tau ki hiwa. Ai, io, kata pe tau uam. Tau ka whine. Sia sikoe ai vai tau. Hiwa tuku aki, eh? Oh,
tau misa, lama mai tau hufeki na tamai o iki. Tuka tulewa ki pulmotua ki whai ho. Kutu nia. Wadulo wat. Wadulo wat te. Ihe ngai tunga ko to be mo fa kata pua. Babala ya veni. Te koe patere pataswan. Ai kula. Ai family. Koe ngāi palau maari o te teakoe. Koe mone. Ku ware hukutu ki whamitala. Te koe koroa wharangi. Te koe koroa paitani. Te mea mai moia. Te whamakulu. Te o family koe. Kai rawa ia. Te koe efu. Te au liki. Ai koroa. Wharau maari e. Uia di koe. Mau whakawheta. Iau mau whamaro wat. Ai mau rawe. Hele lei whalangi. O ke mea mai mo e he pia. Ko ia, ai maka whaake anga, ka koe whora e. Iau mau whamita, ai whakakoloa ko whai. Ingi, ai kres, ai moana e ofa, ka moanonga ai o tua. Iau vete atu. Ai ngai hai o mama. Ya une teke ia to tawhana to. Ka hawa ho himari. Ai ko ke mea mai moia. No ngai e wito. Te mo ki fara mai. Ko to ato fara. Mon. Ai ko ke mea mai moia. Ko sidu. Hei kai lau ke mawai. Koe e hoko atu. Koe ana e tau piri ai. A Paula. Tolungamaka Loni. Te hui kai te hera pene whakamata. Tana noa peho no ulunganga. Te a wheunga. Hangi koe pōpai. Maurau puloa. Maurau tau puaki. Angi koe lolo ki te tahi hou, ki o whamiri koe. Mau whamore atu, patere. Kahato no. Mau tō patongia. Te whenuna. Tātāna i ringi. Kumore. O wharatau ki he whamore nāri wha. Koe whai pero mau ngata ngā. O wawhia langi. Malo whakoloa. Mau whakatau. Padawangi heo do mafu. Ini whahai mi get kwa. Iki whamalmal tu mafu no lau pai. Yaki kai pau Ouau. Yaki kai pau mama. Koe ko whatongia ka moe la kanga. Koe sastak mo tapu ha o tua. Yung mau whaktai. Malo a pito e whai whatongia. Levele wai malanga. Wele a. Kau tatau atu. Tua what. Hello. Mo le pe fu. Ai te
Kere vai ki po kama. O ku hoko atu pea koe mana tumeri e pe ai whanau. Isi Paula. E a koe taimi tuku mai koe tataha. E a kuiang koe ia whakononga e me whai ki hono api. E kai ki whalalono ai family. E wa pompongi koe taimi tataha a pompongi ki he apia tuiki monelo. E Katolika. E kai ai hono ai Ouau ka ofi. E koe ia koe kopatu koe whatongai o poka. Ma koe ngai mana tumerie te a mo koe tau taimi koe tataha. E mo lea pe ke Tolungamaka. E tau iheni. Paula. E koe ia pe. Lea ko mana batu. Pano. Hoko te tau mana tumerie. Yo malo apito kau kamatau e barat meri. Enggak kau pasti kata apa bang tau ni bang. Masih tau ni waktu toto. Bea re ole re bol kami ole ya. Okay lo. Kami apa fia e tau ikeli. Kibua ke fai irea ko famalo pagi motor ko kato. Mo mea mai e fia fili ke tau pataha moe tokoa koe. Koe maratu meri e aku ia i he tahi wa walu whae ura kia ki he ni ta wala nofo moe tau ke te koe ni. I he taimi lahi ke kuhau aku ia na kai te uilo lere ia wa Paula. Ke ko Paula na lai taha pia whika ni mahangi urea kia ane po. Pia whau ia ma nofo i water view ia moe tau ke te taha ko Siriusi. Aluga Paula ko ki ako o se de ako te hao ngā au ia whokiang ki apu. Pai tala mai ki a maua ki aiha mā whaka. Ka inga, pai hao whoki ni ha pai tō mā mai o sio ki he lahi ai siki. Pai mā mai pe ko ia ai haka, ai e manioke i lao, pe ai moe sipi o lunga, ai moe whi o nyono haka. Te ako ospe makai, ka masi o mai o Social TV. Wai hoka e ho fuluku fuhaka Paula. O mai ka mau. Wata o mea kai ke mapia. Koe na pe he kulo. Tau ko talat. Ko le si ho pe ke kulo ai haka. Ui mai ki mau. Tau tu ke. Kamai pau. O mai pe ha pai. Ko tau o mai tau le tau tupu. Ko ki be ai be ki be sipsi isi. Pe ai mo la ilu la o tiki a ke ba vai mo mo lere ka ba vai ko ba ma si o ha si ba ma pe ke ba ki kai sipi hake ka to ka u ita ya na la os ka bo me ko si o ki ai o ma ko me ai mo si ni si ai ku ki pe ai ke ku ki fa lere ke kai ke mo lere ka bo me ai ka ha mar beria ko to wa e si o ha ko to wa fenga ko he ni he ako. Kaule mau tupu whake, koe hanga he mauta mai o whaka e mea koe ako. O mai re mai a he au a Paula, o hao a Paula ia, hao ia moe whakaukau koe ia, kai ke ile mau tō, ka koe tāsi pinga koe a Paula, ka kamata, o puke mai e mau sio atu. Hao a Paula, ai koe ni ki whanau, ka ko tanga e Paula ia, o sanga iau my brother has set the standard. He set a good foundation for all of us to come in. It's like a process. He set it strong. We looked at it. He looked after his kids. The kids grow up and do well at school. Ko foi set ko e Paula stated ko ia ha pe ba do ia sio. Ane ko ba kompi. Ka ko lea ba Paula ko mea pe ta hai ako e alwai fa now. They can go anywhere. Ka ko tu pa ke aku ia mo whaka mama whai ia mea ko ia ke all my nieces and all my nephews. Ka ko
tasi pika ka a Paula o kai ke tafu ko tu o te sio atu he tasi pika o whakafofa. Pea ko mea whakawhia ai sio ki ai, e sio ki ai, ai tata le rei na e whakalongolongo pe ka le whenga lahi pe ke ose ako e ni whanau. Ka mau sio ka mau tole mau aloha ke ko mea ka tau pe. E mau si whenga ka Paula ke fu ai totoge ai whanau ako. Na mamafa pe, ka wale ilo ai mea ku hoko mai e sai e le rei ka nato. Ko ki barat meri e peia, ko mea pe taha, ko kau Paula ko whahigo koe e Paula, o sai ka ato me kau Paula ko ia. E sio ia aku, ko kau Paula koe o sai. O ku i o kau, pea ku tangata le rei, ka ku ma whatala noa pe, ka ku lau koe wiki kotoa pe, ko telefoni ki ai, ka telefoni mai ka te au ka matala noa. Ka ku but my brother, he's in a better place, to be honest. Whia Maria Paula, Whia Maria mo e Witau, Whia Maria mo e Whanau, Tata Whia Maria e Putato. Pala pete ai o whaalahi atu ki Witau mo e si Whanau Paia, pe mo tolo no katoa. Pe mua ka pātai ai ha tono no. Pea si whamore a peki mātou tau haupi he lotu. E koe lotu he lea a Paula, koe lotu pe of not fit for fun. Ai mawi whamiri o kai ke pakoia pe, o maratu na kātoa, o whalahi atu, o ki ho uha tua, pea ku tātu mo whauri whaere mo au ki api, ma maarie ka mo au pe o hau ki api. Koe me malo o whātoi. Hello. Ange ki whaingata ai kumi ai whaunga tonu ki mau whai ka tati I pe mau tau ka ki whai pe mau ki lau noa ko ka mai ana ku poto au pito ia poto e tala noa poto e mea kotoa ko ku I sista sisi ieni e le whai ki I lea ki lau noa pe e ko I loi e sio mai ka mai kere ki whakamatala pe ni ki paeo ki whia ni ki tu wanga mo le rafo mai musila mo le pe maa.
Tūlou moe tala oku kei malu ai whanua. Oku kei tuuholo aki o mau luta ai siasi moe whaamili me ono aho I ono pooni. Pea tuutai me he ane awhi moe lolotonga ni a ene alaha mo ene manongi. Ne lapa e matangi me sika hema o tuula I e whanua o e au loloa. O lo ia ai e foi one pe houtuu mo e whanganonu. Pea kua taunoa ai si I hala tauwha a hau he o kua hinu a lo I mata e mapu poi a te bolo. Whakatapu ki he whainga mo kopuna o hoe ki tapu moha a tauhi whanua. Whakatapu heni ki he sino a e pekia ka koho mau tamai o whaina Paula Tolungamaka. Whakatapu heni ki he whaku. Whakatapu heni I hataki loko ko toa pe. Tapu moe pulumotua pe pehe ki he whamili e ki ko toa e mau tamai. Whakatapu heni ki he whamili whae. Whakatapu heni ki he whamili e mau whae ka koe hoa o whanga e pekia. Hoeki whawhine, whaha I whale a tangata. Tala vomu e whine mui pe pehe ki he whanau hono katoa. A e sola pe hoka muli o kutau kau whakataha he ahoni. Tuku pe mua ai whainga mai lie koe ni ke o whakahoka tu e whatongia tu ani. Ko hoku ingoa ko asena whakatou mawhi Tolungamaka. Ko e ofe whine si taha au a e pekia. Ko e mātua a Paula ko sione Loni mo tulua tamale Loni. Nana whanau e toko taha. Lahi taha ko Paula, whika ua toiata, whika tolu lola, whika wha aisea, whika nima pano, whika ono ko si I pekia ko Kalolaine whakatou mawhi, whika fitu ko Lea, whika walu ko Saya, whika hiva ko Sefo, whika hongofulu ko Lili, whika taha mo sisi taha ko Maka. Koe kutamai, koe tama, na e whakalongolongo, mai tama ofa lahi e de whamili. I he tupu hake a Paula, ka mata ene ako I he lautohi puleanga a pangai haatou. Pene sibi o lava me kulisi tau wha ahau a pilo levu. I ai na ene mau ai mama loa lou maile. Pe hiki ki nuka lofa ke hoko atu ene ako he Atenisi Institute. O ke ai whaita na ne si I fia ke asi I he mau loto whale ene lava lelei hono mata I tohi I Atenisi Associate of Science in 1980. O ku whoaki mai me he tui tupo wha. Pene hiki lewa mai ki Aotearoa New Zealand ke toi hoko atu a ene whenga ako for a Bachelor of Science majoring in mathematics at the University of Auckland from late 1980 to 1985. Ko ene hiki mai ki New Zealand ma o ene hoa whaanga ana Tolungamaka. Ko kuta mai na e mali mo ne ofanga e tau o tolu walu. O kuiai ai nau whanau o toko wha. Ko e lahi taha o tulua he tulau ka Tolungamaka, lutui,
Ma uhoa pe ki hapai ki a Viliami Lutui. Ko e whika ua ko Sione Loni. Ko Sione Loni ko e mole ia ki a Gleniness. Ki a Makalesi ko lo malu Tolungamaka. Te o kui ai e nau whanau a tolu. Ko mako puna lahi taha ko ana leka. Ko ki tahine ia o kusi ngahi a Paula. Ko whika ua ko Mona Lisa. O whika tolu ko Penina. Ko whika tolu e ne whanau a Paula ko mo ana ko si Maima Loni. Ko e ne ki tahine ia o ku mako puna whika ua ko Josefina. Ko e tahine ia na e si loto pe ai Paula ke whahu. Ko e tahine ia na e whaika to ai pui o Paula. Pe toi lahi pe e ne si pui ai ka Paula. Ko au o ku whika wha si taha. Na e ngawe ko tamai he Ministry of Education. Ko ngawe whakamui taha ia pe ne si mau e he mahaki o kofua ai e tau hongo fulu. Pe si a umei i a honi o si malolo ai pe e tuu o pātu. Pe o kua kore whakamole atu. Ko hopu loto ki a whakahoko e whakamiani ki hopu lelei taha. Kai e kua mohi opu kai whionga lelei opu leo whakatonga. Ko ia ai te o whakahoko e whakamiani i a lea whakapilitania. Mo tau wahe ai pe mo o tau kainga me he ngāti matakali kepe. My name is Asena Whakatomahi Tolungamaka, and I am Paula Tolungamaka's youngest child. Thank you for the opportunity to say the biography for my father. My siblings asked me to do this because I grew up saying the readings at church with my dad. We apologize from our heart for any shortcomings in our approach. We are young and we are still learning. We wanted to do this in a way that we thought our dad would have wanted. And we originally didn't know it was going to be a misa, so we're so sorry. But when I was thinking about it, I thought, oh, this is Dad. He's laughing and he's saying, that's right, you go to church. So tonight, we celebrate our father and the beautiful life that he lived. And I'll do this by beginning to share how much I love my dad. My dad is the smartest person I know. My dad taught me how to play chess at the age of 5, but he never let me win a game until I was 27 years old, and that was only because by that stage he was on dialysis and couldn't see properly. My dad is also the grumpiest person I know, but even though he acted grumpy, he was a big softie at heart and always checked on people and made sure they were okay. My dad is the most selfless person I know. He did any and everything for his family and made sure to provide his children, even though they're really ba'u, with the best he could provide, even with his bossy wife. Just kidding, Mum, sorry. Thank you so much, Dad, for everything. There's nothing I can say or do to ever express how much you have given me. I wish you could have walked me down the aisle, but I'm glad my fiancé got your permission before you passed. I love you so much, and I'm sorry for any shortcomings because you didn't teach us to do any wrongdoing, so I apologize from the bottom of my heart. I'll now pass it on to my other siblings.
to talk about Dad. Kia ora. Hi everyone. For those who don't know me, I'm Paula. I'm Paula's eldest child. I'm trying hard not to cry because once I cry, that's it. So I'm going to be the staunch one and let my siblings fall and lean on me this time. Today was really weird because it wasn't meant to be a mass today. It was pre-arranged and everything, and it was only supposed to be a blessing. And so when my sister and I realized that Father had taken a turn, it was really amazing to see how well we worked together for my dad. Like we all, normally preparation for a mass, it takes a while. You need to set the first reading, the second reading, the songs, the whatever. But it was good to see us all act in crisis mode, and we did really well. My sisters and also you family, thank you so much for stepping up for our dad. Oh, see, young boy, koe mau tamai nei whai pia me a kotoa. Koe mau tamai nei mua mau pe o tua. Hoko ai mau wako. 10 years ago, and I do apologize, I'm going to switch between Tongan and English because I'm broken in much, in both. Koe mau tamai nei whai pia me a kotoa. A oia ke, Mum and Dad did everything. Even when we were adults, how we get tired for we mo whakamau e mauloki ko mamo te penia. Ko si ongo ne mole. E ko me penia. Hala ke ira pa tole me ke. E o e na ko. I love ko me ai mo ke. My dad's whole life was dedicated to God and his kids. So we need to pull our heads in and do the best that we can do. So we turned to God and we just kept praying and we were like, help us. Unfortunately, his kids are a bit slow. And Dad, I'm sorry if it's not up to your standards. Si hola ko te kai. Ko hai te ne hanga whakapuri e pare. Asi lelei taimi. Hello, see 10 years he knew he was sick. Most people at that age don't last that long. My dad stuck in there because, to be honest, 10 years ago, my dad had left. I reckon his kids wouldn't have turned out as well as we did. I mean, as well as I think we did. 10 years ago, we would have taken different paths. I reckon I would have been a drug dealer by now. Or something, something not good. Hustler or something, but he stayed there for his kids. He was struggling and he still stayed. He hid his pain so well from us that we never thought it was that bad. We knew it was bad, but obviously watching my dad for so many years being such a strong person, it just wasn't a reality to us until he went. What I am grateful for is that we got to spend a lot of time with our dad. My dad's gone, and he can look back and say, I have no regrets, because he fulfilled his whatongia to us. Dad, we'll be okay. You set us up. You educated us, taught us, you loved us, you set the standard high, so we knew that it was achievable. We'll never, ever forget you, Dad. But man, I'll miss you so much. Mahalo hola foki a Dad ia. Taweli a tolo e mari ko ke mo I falala pau ia Dad. Pa mahalo si hola ia. He koe lela ta Dad u let turi mai e ke hoa.
Taimini e nia kai toi lava whaha lele ka te. Love you, Dad. Thank you. So I'm Loni. I'm the one off of Paula, and don't go anywhere because I don't like to talk, but for my dad, I'll cover up my shower. Okay, next question, you want to come on? So let's do that. I just want to thank all of you guys for coming. When I look out at this room, I see people who have been here for all of us since we were young. When I think about all the family events that my dad and mum host at our old house in Blockhouse Bay, I see a number of the faces out here in the crowd. And it's a testament to my father and to the people that he loved, that you have turned up here, even though near the end of his life, he wasn't as outgoing as he used to be. So I do really want to thank you for being here and for remembering and cherishing his life the way that he had lived before he had kidney and liver failure. My dad was the type of person who always put education first. When I got into uni, he used to tell me, I don't know why you're complaining. I came to New Zealand, I didn't know any English words. And I had to sit after long hours of study and figure out what each individual English word was, translating it word for word, not understanding that by doing that, you miss the whole point in terms of context. But that was my dad. He was a man who tried hard with everything that he did, wholeheartedly and without constraint. My dad was a great dad, but as a grandfather, he was a blessing to his mokapuna. Like Bano said last night, Dad was quick to anger, but he was also humble enough to forgive and to ask for forgiveness. He was the type of dad that would balance out the harshness of his words with McDonald's Happy Meals after he got disciplined because he couldn't bear the look of betrayal on his children's faces. He was the type of man that would push his granddaughters on the swing for 3 hours straight because they asked him to. They would be falling asleep, but he would not stop. So big was his heart. And he was the type of man that made me steaks every day for a month after I gave birth to Josie. He held on, even though there were many times that he did not want to go on, and gave my daughter 9 long years with him. So, though he came to New Zealand with nothing, he leaves it with a loving wife, 4 children and 4 granddaughters. And on behalf of our family, I just want to thank you all for your kindnesses, all the words that you have shared with us today and throughout this whole time. It's what's keeping us going, knowing that our dad was loved and that the people who loved him are here in this room supporting us. Tamasi pe toka taha ko au, Paula mo ana.
Ia akona na tā, na peki ai, tamai. Now, api. O lulu e hanga i loto whare. Kausi o kātua e fwoi a kau. Mahalo e fwoi a kau, mahalo e o vete hau. Vete hau pe e mahi ka whare. Hoa atu kene roki. O toi ai pe mo fwoi katu. Koe a kau. Ka posio, ka te kata mai e mohi, e whai maha ki e holo nisi ki hoi. Posio, he whai ngā tāti e mihi ai. Ka alupe me tai ni. Ma whai, ke whako ngā i. Ko tamai me ku loto lahi. A pito, pine, kene sio kene famili, na tupu. Pe ku lava rele ni whatongi ai, o ku maungaru katoa. Lava pe o tau ni mautou. Pe taimi koe nei ku koe ai ne mata. Kau sio lai mata pe kene mata, o wane pe mali. Pe mea pe ku sio ki ai taimi ni. Ogu no matai ni, o wikai ki te mama. Ni anu pe mama mai a mātou, e anu tiki ai mata tamai. Ka koe loi, he's in better hands now. Ka kore whakamalo lahi, katoe, mo tolo mo whakataha mai a o ni. Ka kore whakamalo lahi ki e whinga, ane whamiri mi tonga. Ka taki atu. E whinga peke ai, loto e mauta mai, ke o ai whakahera ai mauta. Ka kawero i pe, ko mau ofa. Te mo whinga mau pe. Ka taki atu tōna. O ai pe, mai pe mau te kiki. Whaiki, maratu me ria. Ko ke manatu I petai ni koe. Ngā mali ai, ka muria ki kleri nesi whai tau e ua. Ngā whaki peki aku. Pea whai mako te pakapārangi ki tamai. Pea lotonga I kuta anō pārangi. Hange ku, o ksio mā Paula, ksio I get confused, but Dad, why are you looking at me like that for? But I might say, man, my English is way better than you, son. Maori. Yeah, he came here from Tonga, no English, and it's so surprising just how well his English came to be. He's so fluent, and that's what made him like the best talker. When he talks to people, no matter who you are, he can relate to you.
And yeah, that's just one memory that I always keep me happy about my dad. Thank you, Paula. Hi everyone. Just gonna do a slideshow, and then if it's working. We thought it was a good way of remembering our dad and showing people what he was like, was to put together a compilation of our fondest memories of my dad. So it's really good. What do you do that you said usually? Do you want the words though? So as the children of Paula, we thought it was a good idea to pull together our various photos and videos as a way of showing him how much he meant to us and showing you how much of a big part he played in our lives. If we can get it to work. Sorry, it's not working. We can come back to it. Ka taki atu ke tuku pe taimi koe ni ke tuku atu a matu melie. Go Micah and I'll get the slideshow working. Okay, fine, you have been apa betul ke ini tapi dia tak tahu kita kalau favor Ouau sisi tahu mana tahu tak tahu Ouau mak kau dia main kau pulang ni apa mana kemari ni tanah tahun ni nak Pandau ya wi apa? Oke jadi siapa? Mana tak? Yang tahu wajah, tapi mai akapuluk ye, kau aman nanti kau fufua awal ye, siapa tahu lah. Mau fufua baik tidak apa? Mau pulang mai ye. Kung tahu mo ay kiwaw, hindi sila. Hindi sila. Huwag tayo mo. Pero ama nagigiwaw ko yan. Pero tanga sa fefe. Kung inoy sa mapapaw, magkakataosan. If ilabi ang may jalahi,
Ke mawako ha mea kulaki. Nakai ke mlawa a wike hendi, kena wike pewa pa mawfok. Kau toi ha wono wa, na folau mai mo timi, mawau fonga i timi ha pai ke folau ke soka i Tahiti. Ko tō ua e pau i Lusila. Kau toi a mai ke tangata koe ni. Nei kore ke tae tangata koe ni e whao mehi, tonga ke hao ke mau whanonga i Tahiti. Nei kore ka te au e tangata koe ni e wha am. Ka te au ke wha mua maha ki ika. Mi hapa. Maratu me rea kai. Ma tō mai mi hapa. Koe mau maro i ngā pe koe take. E ki ika koe ia. Koe ki maawa. Whakaamua Paula. Ke kaia. E nā tō mai ia. O au mai ki heni. Na mahoa pe ono. Musilani na mawhanonga. Au whilaki me tangata koe ia. Kia whoki mai pe ki heni o. Aho pe taha. Na whoki reo. A koe koe. Aho e ni ke whuatua i Nusila aho paka osi. Ai a koe ni. Ko tatau mai e. O wala. Mua atu. A koe wheitu pete tau i ai. Tau lotu pe mua whehu whai atu. Mai tōnu no e tau no ui e mai hala koe. Atu o whalai ka te koe Paula ni o mo ki hei a tūrua. Whafofonga i ai. Whae. E toi ngai ki whanau. Kai ke nau mawa me he ahoi. O whanau ka koe ana. Ma pe he ke toi ngai whanau. Ka mu mo tolo no kata. Koe a pe mala. Pode voltar amanhã. Aqui eu dou mais. Então vou ficar na marina. Agora que pequeno. Tá tocando ali para que para. Então como que eu vou mal aqui para cada pacat. Na cama tá aí, pelo lá, tá o pelo lá misa. Tu vamos fazer mais venimos op. Eu vou ver aqui, mana que me dia. Vai tá aqui tudo. Ako pia e omona e talamai ai hike tāpiten. Whaire vai mau whenga. E mi whi oni oni. Ki tonga iki. Ki hoko mai e wholau. Ki whonuani. Ke mau wau tonu mai ke mau whewa. Ke amui toka tahani. Tamai a koe wholau e toi riu mai. Ka koe wholau. Koe alu hoki. Gongo ka mau tolu. Me utoe. Ai tau ke te ta. Mai toke whine ta. Ta mo mau whae. Ka wau rongo ka ki mau tolu.
Wano hai mau whae. Ano kau wangu fu mau waluen. Sio fia mana fu so. Ai lai ta ai whae mau. O puongo kako hao moi. Leo hai mau hinge neve fin. Ka mau sio loto atu jono fofonga. Wano loto. I tonga. Se mau whenga na whai. Lama mai e tofe fin de ua. Na mui matua koe ni. Na mui sisi taha. E mana ki mau heka ki le wakao vei le mau lau. Sio fia ni tong mai. Ni si fata fata. Kei ki la vai e. Ki ki maa vai mono fua. Kai ke. Kono ngata anga i e whenga. Kau whaftai peke tō maf. E hena pong pong. Ka mwe tanga si tau Ouau. Tēnau tō tūtai ni e whaa ai whiawhia pong pong. Ko whakai ki hek. A Ouau o Paula. Kai ki tō whangalau ha me. Kono ngata anga ai. Koe wata kore whamoi ka te mou tolu, ono kātoa. Ki manat meri e peko whai, tau kete koe ni, le reang ki hapai, ia mou whato mafi, e fwasio ia, whato mafi hapai. Alanga Paula ka mou whato mafi, o sina a tolu, ko tō e matangi. Matangi a ko ieni. Ko matangi ko lahi tahe nai tō. I hapai. Au nofo pehe ki parepare o mau iai. Toko tope takata e ki he whawhare tolo. Toko lahi tahe heni umea heni. Kai ki pūri e mau tangata e ki ka mau tō. Hama Paula tu e tawa aki. Rea siane. Tau whenga mua ke whare o pepa mo ruisa mai te wheka. Kau koe matangi koe ne toki mātāia matangi. Whakauria pehe. Te wheka nge matangi aisaki. Tānge siane. Paula. Ka pao ku ke whie alu ka mo tō mafi ka mo mawa. Ka pao pe te umate hen, te umate pe ai. Ka mea nei hau ko. Nei ka ike raha Paula ni aki ni tangata iki. Ma omi pia tu, piki pia tō mafi ka whaari o Paula mui tangi. Tēnā hola kia whaari tu whewheka ai. Ka hake rewa Paula. Ke kai te o alu. Ke aki tangata iki. A Paula tō mai fu hamala pau. Tō pe mau ki sima pe ta whaaki. Koe whai whakakau o tahake. Ka haia e whare. Tene tae e sima ki hap. Hau e wai ki tō. Ka mau hu o maru loto he sima koe ni. Koe me nei kuki ai. Koe kai peke lawa matami o haia ki pare na mau iai. Ka koe whamori tupu. Marat meri e koe rea Paula. Lea. Koe alu koe ni e kai peke koe whoki mai au ki hapai. Koe koe mātāia matangi ki wheka pehe whau. Talo e pe hawa Paula koe ia. Kai peke te whoki angi. Koe ki manatu vai teia. Ko whahau koe kia koen. Ma ofalahi atu kia koe an, si ui tau. Si ane ka maa kūlua ka te whakitonga e whanau me whamapuri. Pea koe koe tau whamarola. Ke si kai ngā ofa ko toa pe. Mo lawa mea mai. E whiaf koen. Pea te tau ke te koen.
Pamuli ia pamotol malobit. Malo. Lowat. Lowat ya kamar ko ya. Ko si Ouau he. Ki pa na o ki pa min masiva. Ko pingo ako to ya. Paingo a pia ki fa e matata e ki ko se no. Ko fa mo le at ko manat meri ki tunga ane ko en I he make ako na mako pe piro le mo tau pa I time ko to ape o faya ya ta tunga o ako na ita mau pe ki te a ko ui na ala Paula to ka ki ako ko au nei kai ki to ka ki ako ko fai mau pe ai ta tunga I ako e ui mau pe ai tunga ane ko ni I captain yo koris ko au maha te fika nima I mui ta mo api ako atai mau pe ma foki mai aki a o la mai ki atia tampai ka tia o whakamahai Paula o mate o patu o popo ya ko manat mele kia e ale mai ki nusadi ena yo ko farakata mai be ka te a hafa alu ho ya pe a hausa e te kai lo ape pa no wa ko fe to ia ka ko tunga ane ko ni ko tunga ane ofata ia nda ave tumato ni mo tono no taila ko tunga ane pena of ahon tau mai to ako wong ki mau to ko mau fai me to pe I malai ka me tuang anita Pia mai tuang ane mo tuang ko whakamai na to pe pa ate ko ri whakamai mo le ai finu matua ko ni an Pia mai ki to e no e ki pana te wai whakake ka Paula e te whola kai toku pe Kia o mai pe mau pa e toi o te hina mo tonga an o fa e tanga o muy mai e mau lele ki tonga an o fa ko kai ha me ia e mau e ko ki fa me asiu ko manat me le pe ke le e mau tapa mau no of he ikai ngar ale a kap ikot ke mo no fo fe of o pe a koen ke ta no fo of o te no e tu ai of Malo. Kala noa e kolopola Moetamba ui aku mare mare Eki owa e mama
Paula, me ho whakaraki pa. Heu kei e fiafi. Ka whahaki mana melie. Ko au, o ko maupoa. Mo i whika aua i whanau tangata hoi. O ko ia Paula. Ko ki motua ko aisea no hingoa. Tai milahi au pito. Feo. Mo i onga matu ako ni. Aana mo Paula. Na mafuafuaha pe kino silani. Ono foi anaua. Na ko whakatoa ngai ai. Ko Paula. Ko tata o wha. Hanga moko moko. Ika i hatai ni te whanau. O ko reo lahi ai. O ko ki kehe ia ma hoko hoa. Paula na i tokanga pito. Tai ko ia ko o tulu a pe. Mosione.
Suafua aki hona manava. Pea, o hoa pea Paula ke nau tangata e ki. O whake whanau, mua, ai ako, o whawhanga i whanau ke nau mākona. Koe, mea maari e konga mai ki mui, ana ma peo ai, ana mo Paula, whai pe maki kei mi mo ana. Koko natu la, kau katangi, hega ki mo ke nongo te ringa ki au. Pea kau kakata, koe mea tatau pe. I ha paru ki hakatonga fia fia. Ne whanau mai pea Paula ko po i leo. Mata do ta mai a proka. Ana, pe kau atari set ke whakalongolongo. Kau whainga tāwho, e ko Tolungamaka. Ma whea whaki mo ana tapuni i matapa. I he taimi tatau neongo. Ko Tolungamaka ia mhok natula. Ko wako me ia. Wai pe taimi. Whia mao ke to hui whai hopu le au ki lalo. Te manatu ke mea ta. Koe tai ni. Maho inga o pita tai ni. E whono ani. Tō o pe mea kotoa. Ko tangata nai. Tau ke tai ni. Ako pe aru ke ngawe. Ako ke ne nofo i api. Ape maa Paula. O ko whia maa o e mi whare koroa. Ko e wawe taha. Ke o mai ni whia mau. Ko tuai mai pe os. Kai te whia mau e Paula. Pake alu. Ke tono e mea o ke o mai. Taimi tatau. O ko wako me ia. Tau ke taimi. Mo te ringa. Ke whanongo. Ke tono e whikau atu a koe. Tau whanongo. He ako naki nai whai. Tangata e pātere he whia whini. Whaamuange mai. O tono e ta whanongo. Ai fo i rea koe ofa. Ka pao puke ofa i a koe. Whai ia ki o ka ngā api. Koe ki mea ia ko wako e pōni. Pau. Ko te hina. O kungutu tamre. I kai ki matakakai. Lava tu he kakai tō lahi. Ko maa ha o whalahi atu. Apito. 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 Kia te koe. Tala noa pe. Hoki te hina. Ko pola wena. Ko hai tene toi o hange ne koi miki ne tapaka. Mo ne utu. Ko mea ia na ke whai. Ko whafufu oro pe. Ki ko ini ke mono ki hai. Te wa ho whalau. Pea te olunga. Ki he kari roa. Te tau tamai he kani. Oi ofa. Ko maa hao paraki a pen kia te koe ana. Kai umaa. Toi ngai whanau.
e si ngai whakapuna. Mo tōru ko tō pe, o tau lo nuku I wharekoni he whiawhini. Whatawangi, whai tā pekena mai tau tōru he tamai he wani. A kia mo ui lerei, manu I a keke, ki o tau wai whaimiri, o wha malo. Malo.
Allah ya Tuhan.
Can you move that? Can you move the flower for you? Please. Thank you. Che ho segnato, ma con una tocana a tutto il mondo. Dai, sì. Oh, ma lo te. Oh, ma lo è. Poi, ogni lea. Che ha una toma là, che Ouau. Dai, chi te no hai il mosso e Ouau. Che ma lea per Ulia pe apa ke au. O vai ter um rei. Então o tal que é anda aqui já. Tem que ok tá. Alô, pega tá lá. O vai ter um rei. Ka ko hi.
Ko mea ko tō pēne ka mata mi heni. Nā mai se Loni ka. E so siua ta mare toka. Ko ke hihia ia te au he ofai la Paula. Ko winga e ku lele mai o pai patongia. Ke ka u rarahi ia te au. Ko ia e ko tato tonu ia e a honi. Ugai ho tangata e whaami ia. Ia, ko whaka ata pia o e Paula Tolungamaka Loni. Ko sige te haru manati le rin o Paula. Ama lahi ma peo hi. Ko si iau kaha au he whanau tangata ai tangata i patin maroro ai a koe tunga ane ia o e pai a Paula mo e pai mama ka koe tangata i patin maroro nau tunga ane toko e pe urata ia wako sisi ia koe lahi kaha ai pasikau pure ane po o tau ke te ia. Koe kure ia o sa tonga o iti. Tene hau whai whamia ne po. Ia koe whika ua ki ai ko e tamasi whai tā koe. Ko David a toka hau nui moa. Ia ko au lewa e sosi ua amare toka. Wako sisi. O kei me toko whapu tine. Tanau pe au te mauni maka to iata. Ige. Mami amo to ia vai tong ko tonga ngai wala ka ka pule tamai to ia mari ko ki wala kia mai pule ala ko ia no mo no ia ya mami pai ko ia no wala o ko to mai ki murin ko apuna pe ki ai a to ia ki ko mai ko ki to ia ta pe o wala to ia ta ia la mai ka mu frau yo nga to koa ita pato e mama maro ho mo ko katawau sa to ya taya ne kas pula di kas lima kan kas pula ya sasta yo mo ia lele oku mana media pe ka Paula tala pe mana ya Paula tama tangata media no sio ke Paula ko hen mo hoa no silane wangu kutu ko to tama e tama ta ko lo tonga nga au e au Paula nai api e a ko a ho e to tama e hoa e tama ko ni e ko Paula na nau fai ma nau i mai bitam si e papo e ai e Paula lo tua e ana ko kai e meri no to kam si ko ko Paula o he ko no anga ko Paula ria tanga meri o mana meri e pe e ko fai na meri o ku kai ke he ke te sio ki ai o meri e ne sio mai o hange ko ni ka te tu me ta fa ki koe o kai meri ko tapa ka tope ne mo ui meri hange hata na fua wai i e fomu i ne mo ui ko ka tu me mo o meri ka ka ui hata fa ki me ko tope ne mo ui meri e tapa ko to ko sio ka Paula na e hui fua e ua Nangata nga oso matala ane afi o tau kiti. Ia mwe, o tai tāna ia. Fua ai he o tua e ka mata. Iu be. Ko whanua rara, pia molala ko whapa uri funga raro tō pia o whakila mai e, pia whola ia, pia whotu e mea katoa pe, pia afi o e ki ai, o kumeri e. Na wheno ria, ma! Pia hao haoa, pia mao ni oni. Kumeri e.
Nai veo toa me ko pe pa. Kawe la ma le ma ni na sai pa. Kawa ka ya ko la ma ni ma. Fofo ha. Ka fofo no mo la mo pa po. Dake. O ba mo ui. Ele se hala. Mary ya que ta ni. Que ya. Mary pe a pe. Eu falo do. Fofo no ene mo ui. E te era Maria Maudoni. Ko ia na tua pia. Fogo he o toa ne mo ui. O mea ko loi matai. E to. Se kai ngalo ia te ia. E meri. O Paula. Tita vai. O make tau pe ka no. O forfola mai pe Paula. Vai te hameli. Vai tau mau si su de campo. Mau de forfola, na tala ke Paula. Kai ko mato. Kona ko mutu kai, meri ko fatu. Aski to. He moi. Paula. Oh, so ya la que ta fa ko. Ko ta ke te pe ko ba te de fa la mari. Wa we ba pe re le ya pe. Ka we ko lo kala ma. O pe. Fa ro tu tu. E wo ba bia. Pe ai ko Hawaii. Ko tu i mo ani. Ko ro tu. Ko yo ta meri anga. A meri hen. E ta o ma o meri. E vani ka mono moi tangata. Am sia koe. Paula. Koe. Imana meri e pea. Ea. Aruko kum. Aruko se firma de loro tau pa. Moi morea. Kaka wa. Firma ke ave ai vai ki ati mau vai mau para o piste moi então mas Loni Ouau anau ya uai moi ki hoi papanaki ke ue pano moi panau wa ho ngaki mo ya mai ya po pe ke crespe da pelo tu e pa na fi me ho kai ke tonu ke pasisi ya tanga tabeli pe Ouau si. Tu vai que ter a data por assim. Kai koi. Ko ai atu ta. Kai koi. Ko fa ko mato. O fa vita atu. Ne ga tigela. Ai ta firma. Moi mauia. La que hi fo ui ko fa ga ki ka tolo. Ai I miste mo tau na fia. Ja. Ja for la go hi va ela de mo fo boa. Hallo. Ko kolos kai vai. Ja to ho fai for mo. Fa mo ya. Hallo. Ma da ngai fa. Hallo. O tua fala. O tua e na to pili e Paula. Ja. O fa ficar mo fa malo vai. Malo. Perché la che mo de ha mo to li che mo na ya. O si fai e o taula e ki. E si mo ya. O na ka tu ta fa ficar ki ya. Malo. Mo fa malo a si su o fa mo fai. Ja. We be mo ko ya ki ko. How many here we go. How she keep on out there? Where? With family go to. Fahu. Motor go to.
o tātou ko mo whatu kia e ilo ho mautonga ilo ho mautuanga e ifu ka wōngata taki e kina ho lau mari e whanu mea me whakatuki ka whanau i me teku a tō tau e mautonga e mau whawhitai mo mau whakamaro whatoka mari e tapa kotoa veka mo pomina i kau mai o lau mari o mao my family, our family got up. Ik van mol. Ata Marie, a bonbon, de modelo van ik heb al Marie. Hij a go sila Marie. Hello Marie, na je tot daar. Ja. Na de fam we die bonbon. Maak je maar de wiki. Ja. Ongai to e ongai. Mahi fuma porosi. Oe o loto e loto. Vai ai wiki mo poro pore. A fei tau raro e poni. Toka ni ngini hokeris. Mo fai mesi. Mo whakatu e mo mo i kaka. Mo i whakututu. Au whiau pia mo e a whiona. Na tau takanga pia mo koe. Pe tau tu a whanga hao wha. E o mo family. I mau tolu kotoke. Ka maasi o. Toi ata. Usi whangi. Keita a Paula. Ua tōru kotoke, o mawai ngā whaitungi e pōni, kioke nā hili, e whai meo taimata. Me, toke kresi o tau e kosi shuka aisi, o whalai o toke tamai, whiaku i ura mari e mani, o kua tau tutuku mo i a ona hili, e whai meo taimata. Me, malo. Oia, oe. Si. Nari. Jadi komai sai bola vai me vai que boni que tu falava um bom que apias se fa como dole ope o mea